Zaten Fenalar geldi. Gel Volkan gel. Al kararı. Al kararı senin olsun. Ya çok güzel muhabbet. Hazır mıyız? Bas. Kayıtta mıyız? Öyle mi? Gözlük siliyordum ben. En güzel muhabbet bu hocam. Evet. Muhabbetin akışında mı? Yani aynen, çünkü zaten doğal olması bence daha iyi. Kesinlikle. Şimdi bazıları böyle canlı yayınlarda çok böyle kendini şey yapıyor. Doğaçlama daha iyi bence. Vallahi değil hocam. mi? Kırklareli'den geldiniz. Evet, Kırklareli. Türkiye'nin bir ucu. Yani haritaya bakarsanız tam bir köşesindeyiz. Edirne, Kırklareli, ondan sonra Bulgaristan. Ondan sonra Bulgaristan. Hocam Evet. peki hep orada yaşadınız değil mi? Hep oradayım. Çocukluğunuz orada geçti. Çocukluğum da orada Eğitim geçti. hayatınız. Eğitim hayatım da orada, lise mezunuyum. Lise mezunu. Başka da okumadık. Yani Aha. o hatta girdim de birinci sınıftan sonra, birinci sınıfta evlenme aşamasına geldiğimizde, evlendikten sonra her şey değişti. Geçim derdine Tamam. düştük. Bir şekilde artık bir daha da okuyamadık Bir daha artık. da Nasip okumadınız. olmadı yani. Nasip olmadı. Ama Kırklareli'de hep görev yaptınız. Tabii, Orada Kırklareli. da hayatınız geçti. Tabii Kırklareli Merkez Camii'nde şu an görev yapıyorum ben. Hızır Bey Camii dediğimiz yaklaşık 630-640 yıllık bir cami. Eski bir Balkanların ilk camisi. Aa. Tabii bir de enteresan tarafı var. Kabe ölçüleriyle yapılmış bir cami. 15-15. Farklı. Mihalzade. Mihalzade. Ne demek hocam yani? Mihalzade Hızır Bey tarafından yani. Hızır Mihalzade. Bey tarafından. Tabii Hızır Bey güzel tarafından yapılmış. Hatta onun caminin tam kıble tarafında, tabii kimileri Hızır Bey diyor, kimileri Hızır Bey'in oğlu diyor. Tam da belirli bir şey değil yani açıkçası. Tam da belli değil. Yani. Şimdi hocam sorular falan var. Evet. Yani size çok soru geldi bu arada. Yani arkadaşlara teşekkür ediyorum, bütün izleyenlere. Eyvallah. Yani Sagopa Kajmer röportajından sonra benim yaptığım en çok soru gelen kişi sizsiniz. Gerçekten müthiş. Eyvallah. Sayfalarca soruyu arkadaşlarıma gönderdim ki eleyelim diye ve bir kısmını elemeye başardık. Ama ben onlarla başlamak istemiyorum. Yani Evet. şöyle bir hasbihal ederek başlamak istiyorum. Eyvallah. Hocam yani bir dini camiada bir göreviniz var. Evet. Ama bir anda da bu yaptığınız işi sosyal medyada inanılmaz derecede büyük bir kitleye ulaştıran bir tarafınız da var. Evet. Yani öyle böyle değil. Bir tane kaside, bir gazel okudunuz. Evet. Ne oldu böyle hocam? Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle zaten bize bu sesi veren Allah'a hamdolsun. Yani bir lütuftur bize bu. Biz de güzel yollarda kullanmaya çalışıyoruz. Tabii buna ben aslında şöyle söyleyeyim. Her tür müziği dinlerim. Öyle mi? Ama müziği dinlerken de yani pek şarkı, yani sözlere değil de müzikteki içerisindeki o nameler, o ne bileyim farklı bir nüans gelir ya insanın kulağına. Bir böyle şaşırırsın. Ya bu adam burada ne yaptı? Bu değişik bir şey geldi. Bunlar işte biraz kulağım hassas olunca bir şekilde bu sefer o müziği dinlerken bu sefer şimdi tabii okurken de o geliyor aklına. O anda da sen onu kasideyi aktarmaya çalışıyorsun. Bir gün olmuyor, 2 gün olmuyor, 3. gün oluyor. Farklı bir şey yani. Şimdi mesela ben bazı okuyucuları dinledim hocam. Gene böyle nasıl diyeyim, hani name becerisi çok iyi olan okuyucular. Evet. Bazen bu okuyucular bu namenin dozunu fazla kaçırabiliyorlar. Şimdi Evet. siz Kırklareli bölgesinde yaşadığınız için biraz oranın müziği farklıdır, nameleri Aynen öyle. bolludur. Yani öyle bir de orada doğup büyümüşsünüz. Kulak olağanüstü artık Şimdi açıkçası Kırklareli içerisinde biz büyüdüğümüz için, tam merkezinde büyüdüğümüz için benim camimin etrafında da roman arkadaşlarım çok var. Roman müzisyen arkadaşlar.
Hocam nasıl bir etkileşim oluyor? Çok merak ediyorum. Ya Müzik nasıl etkileşim Siz oluyor? çünkü ezan okuyorsunuz orada. Tabii. Oradan dinliyor, size gelip yorum yapıyor mu yani hocam? Burada şunu yaptım. Şimdi aslında şöyle söylemek gerek. Şimdi mesela biliyorsunuz ki ezanlar hep böyle makamlar tarzında okunur. İşte sabah makamı sabah okunur. Tabii. Öğlen uşşak, ikindi rast, akşam segah, yatsı Hicaz makamında okunur. Sela da biliyorsunuz Hüseyini. Biliyorsunuz 2010 yılında bir selam vardı benim. Hatta siz ona bir analiz yapmıştınız. Evet. Onda bayağı bir etkileşim aldı yani açıkçası. Şimdi roman arkadaşlar şimdi orada kahvede otururken şimdi çok acayip bir durum oluyor aslında. Oradan bir klarnet sesi geliyor. Açıyor telefonunda. Ben de kaldırıyorum kafayı şöyle bir, acaba nereden geliyor bu ses diye. O kadar bir yanık geliyor ki. Tamam mı? Yani ister istemez benim kulağım gidiyor yani. Açıkçası müziği de sevdiğimiz için ister istemez gidiyor. Bu sefer hocam gelsene dinleyelim işte falan. Yani böyle oluşumlar böyle oluyor. Bir de onların bazen böyle mevlütlerine falan gidiyorum ben. Yani okuyorsun bir yerde böyle bir patlatıyorsun, bırakıyorsun. Bir bağırışlar kopuyor böyle orada. Ya adam yani ne bileyim böyle efkara mı geliyor, cezbeye geliyor o anda, böyle bir hoşuna gidiyor yani açıkçası. Burada da zaten en son şunu söyleyeyim size, romanlardaki kulak başka bir şey yani. Çok acayip. Genetik çocukluktan ondan geliyor bu. Evet. Ve gidiyor da öbürüne de geçiyor. Hiç bitmeyen bir şekilde. Ama yani o etkileşim. Şimdi burada mesela Üsküdar'da bazı zamanında müezzinlerle konuştum da diyordu ki ya burada çevrede o kadar çok müzisyen yaşıyor ki ezanı okurken diyordu yani o makamlara dikkat etmek zorundasın. Kaçınılmaz sonra söz geliyor diyordu çünkü. Tabii bu sefer hemen geliyor. Şimdi sizin çevrenizde de herkes kulakları dikiyordur eminim. Aynen öyle, evet. Yani aynen öyle. Bir de dediniz yani o okumalarda yanık bir klarnet sesi duyuyorum. Yani sizin sesinizde de aynısı var hocam. O yanıklık, o fena yani dinlediğin zaman böyle bıçak batırmış gibi bir şey geliyor bundan. Çok güzel. Bu zamanla mı gelişti? Vallahi hep dinleye çocukluk yıllarımda. Ya ben şöyle yürürken de hep hatta eşim bile bana bazen kızar. Der ki ya dur azıcık der bana. Ya arabada giderken mesela hep böyle böyle hep gezdiririm böyle. Hep gezer benim kulağımda. Mesela motorumuz var bizim, böyle gezeriz motorla eşimle birlikte. Motorda bile hep devam ediyor. Motorun sesiyle devam ediyorum. Yani o tonu yakalamışım. Karar sesi var ya. Karar harika ses oradan geliyor. O da bana omuzuma diyor ki yeter artık diyor. Artık motordayız, bir yere gidiyoruz. Eşiniz de burada. Hoş geldiniz siz de. Eyvallah. Vallahi böyle sohbetlere, muhabbetlere birçok yerinizde eşinizle gidiyorsunuz tahmin ediyorum. Özellikle eşinizin sorusunu da sormak istiyorum. Çoğunlukla hep eşimle gidiyorum. En büyük destekçim o. Çok güzel yani hocam. Başka bir alternatifi yok bu işin. Çok güzel, harikulade. Şimdi biraz sorularla da başlayalım. Evet, buyurun. Bugün bu arada hocamıza bir sürprizim de var. Evet. Biraz sonra inşallah göreceksiniz. Evet, buyurun. Şimdi diyorlar ki hocam bir müzik öğretmeninin sorusuyla başlıyorum. Eğitiminizi nereden aldınız? Herkesin harcı değil makamla okumak diyor. Tebrikler demiş bu arada. Hani tebrik de ediyor. Nereden eğitim aldınız hocam? Hiçbir eğitim almadım. Haydi bakalım. Şunu başlık olarak ben yazarım hocam bu sohbete. Hiçbir eğitim almadım. Nasıl oluyor hocam bu? Sadece şöyle söyleyebilirim. Kırklareli Vize'de bir görev yapıyordum. Hatta yaklaşık 17 ay, 18 ay bir camide, Yazı Mahalle dediğimiz bir camide görev yaptım orada. Orada bir Faysal Arpakuş diye bir hocam vardı. Neyzendi kendisi. Bir program vardı. Dedi ki Faysal hocamız çalıştıracak sizi. Tabii o da ben de şimdi müzikal olarak hoşuma gidiyor ya, benim kulağıma hoş geliyor ya. Evet. Şimdi o da tabii çağırdı. Biz toplaştık böyle bir arkadaş böyle. Bizi çalıştıracak göya. Tabii benim bütün kulağım o neye gitti. Öyle bir ney çalıyor ki kendisi. Sağ olsun. Allah razı olsun. Buradan da selamlar ona inşallah. O neyden ben çok etkilenmiştim. Yani o aslında şey değil. Çalıştırma aslında değil. Yani böyle bir 3-5 hafta diyeyim yani. Fazla da gidemedik oraya işte. O bir köyde görev yaptığı için aramız çok uzaktı. O neyden çok etkilendim. Hatta birkaç tane de ilahi bize öğretmişti. O ilahilerde bir segah makamı vardı. Bir de Hicaz makamı vardı. Bunlardan da çok etkilenmiştim. Tabii de bu çok önceki yıllar, yaklaşık 20 yıl önce belki.
oradan çok etkilendiğim için ben de bu işin içine baya girmeye çalıştım ama hep kendim dinleyerek. İşte ne bileyim bir Hicaz Taksim kemandan veya ne bileyim bir Taksimler dinleyerek ben ya bir yanık geliyor ya. Benim kulağıma da yanık geliyor yani açıkçası. Çok güzel ama. Yani hep müzik olarak dinleye. Ama şunu da söyleyebilirim. Çocukluğum Küçük Emrah'la geçmiştir. Başka bir tarafı da arabesk de var yani kulakta. Var. O okumadaki hafif nazallık biraz Emrah'tan tabii oradan da geliyor. Ama o zaman çocukluk yıllarımızda Küçük Emrah'ı dinliyorduk. Hep. Herkes dinliyordu. Yani onun akabinden işte Orhan Gencebaylar, Müslüm Gürsesler yani Müslüm Allah rahmet eylesin. Onun müzikleri çok hoşuma giderdi benim. Harika. Tabii yani eğitim tamamıyla kulaktan dolma. Ama zamanla bir gelişim, farklı bir makamlarla ilgili bir şeyler olmuş. Tabii yani şimdi merak ettiğim makamları açıyorum. YouTube'dan bakıyorum yani şu makam nasıl? Mesela bir Buselik makamı çok hoşuma giderdi benim. Mesela Kürdili Hicazkar. Bir de şunu da söyleyeyim. Enteresan bir taraf bu. Biliyorsunuz ki Hüsnü Şenlendirici'nin bir gözüm parçası var. Ben hatırlamıyorum. Yani gözüm ben ra ra ri ra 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 ram Kürdili Hicazkar oluyor bu. Ben bunları hep böyle Kur'an okurken bazen kullanıyor musunuz? Kullanıyorum. Ne bileyim müezzinlik yaparken kullanıyorum. Yani hatta bir Edirne Selimiye Camisi'nde bir müezzinlik yapmıştım. Bir Roman arkadaş geldi yanıma. Dedi ki böyle durdu dedi ki hocam sen hangi enstrümansın dedi. Aynen böyle söyledi. Harikaymış ama. Hakikaten. İşte bu güzel bir şey hocam. Yani böyle çocuk böyle söyledi bana. Ben bir insan bir değişiyor ama. Şey yani. Çok içten bir de. İçten bir de yani size yani. Şimdi biz müezzinlik mahfilinde okuduğumuz için o karşı tarafta mihrabın önünde olduğu için hemen böyle kalkmış hemen koştura geldi. İçinden geliyor işte. Yani işte demek ki müzik kulağı böyle bir şey abi. Harika. Aynen öyle. Ama sizin sesiniz vesile oluyor. Tabii. O yani çok Allah vergisi hocam bazı şeyler. Vallahi biz sesimizle insanlara bir şey verebiliyorsak ne mutlu bize abi. Kesinlikle. Allah'ın bir lütfu dedik ya. Aynen. Yani çok şükür. Aynen. Şükür hocam sağ olun. Sesinizi dinledik. Biz de çok mutlu olduk. Eyvallah. Aynı Allah şeyi biz de sağ ol. Eksik olmayın. Eyvallah. Sesinizi ilk ne zaman keşfettiniz? Nasıl keşfettiniz? Eğitim sürecini gene sonuçta sizin gibi bir sese ulaşmak için eğitim şart mı? Anlatıyor hocamız aslında. Detaylarını anlatıyor. Yani, dinliyorum. Evet. Motorda bile makam taksimi geliyor yani. Hiç iyi bir çalışma ve çok dinlemeyle sizin gibi olabilir miyiz? Kabiliyet varsa neden olmasın? Yani işte Allah vergisi. Aslında biraz önce konuştuğumuz şeyin tamamı bu soruymuş. Evet, yani. evet maalesef çok öyle. Evet. Maalesef. Nasıl makam geçkileri yapabiliriz? Makamsal okuma üzerine tavsiyeleriniz neler? Benim tek tavsiyem ne biliyor musunuz Emre Bey? Buyurun. Bol dinlemek. Bu ses varsa sizde, bu kabiliyet varsa bol dinlemek. Ben dinleyerek böyle oldum. Yani bazen de böyle bir şey geliyor hiç anlamıyorum. Bu nasıl oldu acaba diye okurken bunu bile merak ediyorum. Yani fark etmiyorum bile. Kendiliğinden çıkıyor yani. Kendiliğinden bir şekilde o hani nameler böyle gelir ya. Nameler gelir. Tak bir yerde kalır böyle bir değişirsiniz. Ondan sonra yaptığınız şeyi bile siz bile bazen dersiniz ki bu nasıl oldu acaba? Tekrar dönerim mesela ben geriye acaba aynısı yapabilir miyim diye. Oluyor. Oluyor. Ondan sonra kalıyor. Çünkü kulak kalmış orada. O şekilde böyle devam ediyoruz. Yani ya farklı şeyler. Bu müziğin sonu yok ya Emre Bey. Yok. Haklısınız. Vallahi. Yalnız sizde bir fark gördüm hocam ben şimdi anlattıklarınızdan. Evet. Genelde çünkü hani eğitim alarak bu yola gidenlerin bir çalışma yöntemi var. Evet. İşte meşk usulü bir çalışma oluyor. Evet, Efendim işte eski okuyucuları dinliyorlar. Yani genelde birilerini dinleyerek geliştiriyor. Ama siz keman taksimi, klarnet taksimi yani bambaşka bir taraftan işin müzik tarafını çok ağırlıklı kullanıp. Aynen. O da güzel bir yol. Benim mesela şöyle söyleyeyim kasidehan veya kaside okuyanlardan benim Allah rahmet eylesin İsmail Coşar. Hocam o hocamı biz çocukluk yıllarımızda kasetleriyle dinlerdik. Evet, kasetleri vardı. Onları dinlerdik. İşte İsmail Biçer var. Allah rahmet eylesin. Evet. Onlar da aynı şekilde. Şimdi mesela biliyorsunuz ki Aziz Hoca var. Aziz Ardal. Evet. Onlar da o yolda. Hocam tektir yani. Tekkede yetişmiş. Kesinlikle. Sağ olsun. Onlardan da biz çok feyiz alıyoruz yani. Harikulade hocam. Evet. Şimdi kıraat ve talim eğitimi alacaklar için öneriniz nelerdir diyor. Şöyle söyleyeyim. Kıraat tabii başka bir şey. Kıraat elbette iyi bir hocamızın önüne diz çökmektir bence. Meşki yapacak yani. Tabii başka çaresi yok. Kıraat olarak, Kur'an olarak, kıraat olarak
bir hocamızın karşısında, iyi bir hocamızın karşısında diz çökmektir bence. Kesinlikle. Çünkü kıraat çok farklı bir şey. Tabii kaside farklı bir şey, o farklı bir şey. Siz hangi taraftasınız hocam daha çok? Ben şimdi hep kaside tarafı. Tabii Kur'an-ı Kerim de okuyorum ben. O problemimiz yok elhamdülillah. O da benim babamdır, benim hocam. Kur'an hocam da babamdır. Babamda da çok müthiş bir yanık bir ses vardır bu arada. Tabii babadan geliyor bize. Babanın kayıtları var mı içerinizde? Aslında vardı ama bilmiyorum ki, çok eski, nerede bulabilirim onları da bilmiyorum. Hatta babamın çok böyle bir Arabistan'dan geldiğinde bir teyip getirmişti o zaman. 2 tuşa basardık da kaydederdik ya. Babam kayıt basardı, kendisi okurdu. O kasetleri bulamıyorum. Ne yaptılar, ne ettiler, nereye vallahi gitti, bilemiyorum. Aslında hep aklımda geliyor benim. Acaba babamın Bülbül kasetini çok severdi benim babam. İsmail Doruk'tan. Evet. Efsane tabii. Evet. Yani o kayıtlar hocam inşallah bulursunuz. İnşallah. Ben geçmişe dönük kayıtların çok değerli olduğuna inanıyorum. İnşallah. Yani, inşallah. Size yollarım ya. Vallahi çok sevinirim. Yani sadece bana değil, şeyiniz varsa paylaşın hocam. Herkesle paylaşın. Kıymetli çünkü. Bir bulabilsem. Tamam. Parlak ve keskin ses kullanımı üzerine tavsiye sorusu gelmiş diyor. Şimdi sizin sesiniz çok keskin bir ses rengi. Evet. Hakikaten bu sesi nasıl elde ettiniz hocam? Hep böyle miydiniz? Yoksa zamanla mı? Zamanla oluştu. Şöyle oluştu zamanla Emre Bey. Şöyle söyleyeyim. Hatta benim sesimi keşfetmenim, benim babam keşfetti benim sesimi. Aslında. Babamla camiye gidiyorduk. Babam camiden önce böyle Kur'an okurdu böyle cemaate. İşte ezana yakın. Ezan Kur'an-ı Kerim bittikten sonra hemen ezanı okurdu babam. Babam dedi ki geç dedi, sen de oku dedi birazcık dedi. Baba dedim ben okuyamam. Okursun dedi. Ne güzel. Cesaret. Yani bu şekilde oturdum. 10 dakika var ezana. O zaman da sayfanın ilk Kur'an-ı Kerim'in ilk sayfalarını o zaman iyi biliyordum böyle. İşte Elif Lam Mim, Fatiha, Elif Lam, İnnellezine keferu sevaun aleyhim. Orada o taraftan. Oturdum, bir besmele çektim. Babam da o ara pencerelerinde şeyler vardı, böyle örümcekler vardı. Onları şöyle bir temizliyordu. Ben besmele çekince durdu babam. Şöyle bir baktı baba. Durdu. Ben de o sayfayı okudum. İşte o zaman babam dedi ki o zaman işte zaten ele aldı babam. Bu sefer daha farklı çalışmalara başladık. Ama konuşma tonunuzda da zaten aynı nazallık ve keskinlik var. Yapı olarak babanız da mı böyle konuşurdu? Babam farklı mı yani? Farklı ya. Babamın daha ince tonu sesi babamın. Daha ince tonlu. Tabii biz bilmiyorum okuyor mu bu hale geldik bilmiyorum yani. Hocam. Ama bu işte anatomi ve yapı. Öyle alışmışsınız, öyle de hoşunuza gitmiş zaten. Yani evet. Hançeresini, sesini geliştirmek için ve nefesi tutmak için hocam nasıl çalışmalar yaptı diyorlar. Şimdi sizin gibi olmak isteyenler acaba nasıl formüller var? Genelde ben burnumdan nefes alırım. Tamam. Aralarda bu şekilde devam ederim ama tabii bu her zaman söylediğim gibi okuya. Evet. Hep okuya. Yani mesela biz bir yere gittiğimiz zaman mesela ben 1 saat hiç durmadan okurum. Kondisyonunuz yüksek yani. Tabii 1 saat hiç durmadan okurum yani. Alçak, yüksek, yani oktav. Hiç fark etmiyor yani. Bol bol okuyarak. Başka hiçbir alternatif yok diye düşünüyorum ben. Peki o da kendim olarak. Bunu 1 saate uzatmak için geçirdiğiniz dönemde böyle sesinizin yorulduğu vesaire bir şeyler hissediyor musunuz? Tabii ki yoruluyor ama bu sefer hadi şunu da okuyalım, hadi böyle yapalım, şöyle yaparım derken tabii bazen bitiyor ya her şey. İkramlardan sonra sesimin yorulduğunu hissediyorum ben. Ondan sonra artık düşüyor tabii vücut. Düşüyor vücut. Ama çok şükür yani. Ama şunu da söylemek isterim. Arkadaşlar hep soru sormuş, sağ olsunlar, eksik olmasınlar hiçbirisi de. Bu sesin en büyük ilacı ne biliyor musunuz Emre Bey? Uyku. Uykunuza dikkat ediyor musunuz yani? Ediyoruz ama yani biz şimdi sabah kalktığımız için sabah namazından sonra da bazen uyuyoruz, bazen uyuyamıyoruz. Değişik oluyor. Ama uyku sesin en büyük ilacı abi. O şekilde. Dinlenmek çünkü ben bunu gerekiyor. hep denemişimdir. İyi uyku, iyi ses. Kırklareli'nde peki böyle hani hayat nasıl hocam? Rahat mı? Ama temiz mi vesaire? Yani burada yaşamanızın da bir etkisi olmuş mudur acaba? Bizim Kırklareli'miz küçük bir yer ama etrafı orman. Ormanlar. Tabii. Çok da güzel bir havası var. Yürüyüşe falan çıkar mısınız? Sever misiniz? Biz yürüyüşe eşimle biz mesela her zaman
Yürüyüşe çıkarız. Hatta bu aralar biraz şey yaptık da artık kış zamanı. Evet. Yavaş yavaş başlayacağız. Harika. Ve bizim zaten şöyle söyleyeyim size. Bizim Kırklareli'miz çok küçük bir yer dedim ya. 20 dakikada bütün her yerini gezersiniz çarşıda. O şekilde Evet. yani. Aslında bize de öyle derler. Emekli yeri. Ha. Rahat yaşam için çok Aynen ideal. öyle. Aynen öyle. Ya ben bunun etkisinin olduğunu düşünüyorum hocam. Sağlıklı evet. bir hayat için. Biraz da mutlu olmak gerekiyor hocam ya. Mutsuz yani daha yorgun, günün stresiyle uğraşan bir insanın da sesini kullanması. Mutlu olmasak burada değildik abi. Değil mi? Öyle. Mutluyuz ki buradayız. Harika. Harika. Harika hocam. Harika. Eyvallah. Peki tiz perdelerinizi nasıl bu kadar geliştirdiniz hocam? Tizlerde sağlam ve kaymadan nasıl devam edebiliyorsunuz? Hadi bakalım. Onu ben de bilmiyorum. Bunu başka biz ne yapacağız? İşte bu Ya konuştuklarımızın hepsini şöyle referans alın. Yani bunun toplamı hocam bu yani. Eyvallah. Eyvallah. Yani bütün her şey hayatınızın, yaşamınızın toplamıdır orada dayanmak. Uğraşıyorsun. 1 saat kondisyonunuz var diyor Aynen. hocam. Yani söylüyorum diyor. Tabii. O zamanla gelişir. Yani. Bu hep işte okuya gelişiyor. Hı-hı. Artık bu sefer ne oluyor? Okuduktan sonra güveniyorsunuz kendinize. Hı-hı. Yukarı çıkmaya, oktavlara güveniyorsunuz. Güvenmeseniz zaten çıkmazsınız. Çıkmazsınız tabii. Ses düzgün olduksa düzgün olduğu zaman ses hiç korkmuyorsunuz bu sefer. Hı-hı. Yani sahnelerde de olsa, televizyonda da olsanız hiç sıkıntı yok yani. Kesinlikle. Tabii. Kesinlikle hocam. İlginç, çok ilginç. Sesiniz kısılıyor mu? Sesinizi etkileyen kötü bir durumla nasıl baş ediyorsunuz? Sigara içiyor musunuz? Ya sigara tek tük içiyorum ama sesimi kollamamın sebebi tek şu. Sıcak çay içmiyorum. Bir de asitli içecekler pek fazla tüketmiyorum yani. Yani mutlaka o sese bakmak da gerekiyor yani. Aslında az yemememiz lazım bu ses konusunda. Az. Çok fazla bazen kaçırıyoruz bu diyafram olayı biliyorsunuz. Bu Binide'nin yukarıya vermiş olduğu bir reflü dediğimiz. O işte ses tellerini bilmiyorum ama yakıyor gibi geliyor bana. Hocam. Kıpkırmızı oluyor ses teller. Yaşadınız mı hiç böyle bir problem? Yaşadım. Ya hatta şöyle söyleyeyim Emre Bey. Benim sesim bozulduğu zaman 1 ay 2 ay düzelmiyor. Bir de tersi de var. Kahroluyorum. Yani böyle okurken bazen programlarımız var falan gitmeye çalışıyor. Okurken böyle sanki böyle koparasım geliyor burasını. Çok yani istediğin şeyi yapamıyorsunuz tabii, ya. Tabii. Yani işte ne bileyim. O zamanlar ne yapıyorsunuz? Vallahi o zamanlarda şöyle dinlenmesem yani rapor almaya çalışıyorum. Yani dinlenmem lazım çünkü. O ses başka türlü açılmıyor. Açılmıyor yani. Başka çaresi yok. Yani pek çok arkadaşa profesyonel veya hani amatör başlayan yeni arkadaşlara tavsiye ederim. Gerçekten sesinizde bir problem olduğunu hissediyorsanız devam etmeyin yani. Ya çivi söker bir şey olmaz. Yok, yok. Açılır. Bunun şeyini yapmayın çünkü daha da kötü duruma gelebilir. Bir de tek sıkıntısı da bizim arkadaşlarımız şöyle bazen düşün. Şu naneli işte şekerler falan diyorlar ya. Bu bilmiyorum ama bana zararlı geliyor bana. Çünkü ses tellerini çok böyle yakıyor gibi geliyor bana. Ben onlardan hiç kullanmak istemiyorum açıkçası. Siz dinleniyorsunuz. Doğrusu. Yani en güzeli de o. Yani ılık su. Ve soğuk su hiç hayatta içmem. O kavurucu sıcaklarda hayatta soğuk su içmem. Güzel hocam. Kendi taktiğinizi bulmuşsunuz. Ben bu şekilde. Ya çünkü şöyle bir şey. Şimdi sizin hepimizin hayatından farklı bir şey var. Farz edin bir şarkıcı. Yani sabah 10'da bir televizyon programına çağırsanız hayatta şarkı söylemez. Ya daha benim sesim açılmadı diyor. Ama siz sabah namazına kalkıp sabah namazında maalesef. Tam açılmıyor aslında. Tam açılmaz. Ama hatta böyle diyoruz ki sabah namazından önce 1 saat önce kalksak işte 1 saat böyle bir işte biraz su içsek, birazcık böyle gezinsek falan şeklinde sesimiz açılsın ama o da olmuyor tabii. Uyku çok her zaman tatlı geliyor insana. Tabii havalar soğuksa falan. Evet. Hiç kolay değil. Evet. En çok hangi okuyuculardan etkilendiniz? Kimleri dinlersiniz? Örnek almamız için önereceğiniz okuyucular var mı? Tabii ki var. Yani az önce dediğim gibi İsmail Coşar, İsmail Biçer, Aziz Ardal hocamız, kardeşim Alpcan Çelik var. Evet. Kur'an üzerinde kendisi Muhteşem. çok güzel. Hatta kaside de çok güzel okur kendisi. Allah razı olsun. Yani çok var. Mustafa Alpayta var mesela. Çok dik bir sesi var kardeşimizin. Acayip. Yani siz kendi renginize benzeyen sesleri yani gerçekten ama insanı etkiliyor be Emre Bey. Etkilememek mümkün değil yani. Boş konuşmuyorum da doğrusu. Yani etkiliyor insanı. Ya bu kardeşlerimiz daha da var tabii de aklıma gelmiyor isimleri. Yani etkilememek mümkün değil abi. Öyle. Hele gene bir akustik yerde böyle o ses geldiği zaman muhteşem. Etkileniyorsun abi. Kesinlikle. Yani. Kesinlikle. Güzel, çok zevkli. Ailenizde başka güzel sesli icracı var mı? Zaten babam da güzel sesli, annem de güzel sesli. Ya çok acayip bir şey. Bu arada kızınız sormuş bu soruyu.
Herkes güzel sesli mi ailede? Var anne kızımın da güzel sesi var. Öyle mi? Tabii. O Kızımın zaman da muhteşem. harika. Bakıyorum şimdi Çok bazen selam ona da. benim kızım şimdi aslında bazen bana birazcık çekiniyor okumaya ama odasının kapısını kapattığı zaman ben biraz dinliyorum onu orada. Hatta diyorum bazen keman çalarken diyor. Çok güzel. Kızım benim şimdi kulağım biraz hassas olunca diyorum ki kızım diyorum akortlarını ayarlasana diyorum ya. Diyorum. Akortsuz çalma. Tamam mı? Baba sen anlamazsın diyor. Oo. Tabii yani şimdi Çok fenaymış ya. sonra bakıyorum kendisi ayarlıyor 2 dakika Aynen. ama içerisinde bakıyorum sonra tamam düzelmiş bu akortlar belli. Çok güzel. Yani Kaç yaşında? kızım 18 yaşında diyelim. 18 yaşında. Kaç senedir keman çalıyor? Vallahi 3-4 seneden beri, 5 seneden beri diyelim. Hep onun üzerinde. Ama şimdi şöyle o Klasik mi çalıyor yoksa yanındaki roman Yok stili... Batı. Ha, Batı çalıyor. Batı. Belki ileride çevreden duyuyor. Şimdi bilmiyorum sizler müzisyen yani şöyle sizler müzisyen insanlarsınız Emre Bey. Batı'dan sonra Türk müziği daha mı iyi? Ben size soru soruyorum şimdi. Enstrümanı çalmak iyi aslında. Bence de. Enstrümanı çalıyorsanız o birden öbüründen öbürüne geçmek baka baka aynı yani. Aa bunu nasıl yapıyorsun, nasıl yapıyorsun? Öğrenilmeyecek şey değil. Evet. Yaparsınız. Merakla. Ben kızıma dedim ki kızım dedim bir Taksim Maksim öğrensene dedim. Yani şöyle Hicaz'dır ne bileyim Segah'tır böyle rastır. Ben de bir öğrencilik edeyim şeklinde. Bazen şöyle yapıyoruz. Kızım diyorum yay çeksene bana diyorum mi üzerine. Mesela. Tamam. Ben onun üzerine okuyorum mesela. Güzel hocam. Çok Eyvallah. güzel şeyler bunlar. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Amin inşallah. Çok güzel Amin. bir şey. Türk sanat müziği ya da arabesk eserler söylüyor musunuz? Söylüyorsanız bir Türk sanat müziği veya arabesk eserini bizim için seslendirir misiniz? Ya şimdi Emre Bey şöyle söyleyeyim. Aslında Türk sanat müziğinden arabeskten ya var da Keyif aldığınızı söylediniz zaten. Keyif alıyorum sadece. Dinlemekten keyif alıyorum. Söylemiyorum mu? Söylüyorum tabii de. Sözleri unutuyorum ben şeyleri. Çok ağırlıklı olduğumuz için kısma. Kaside kısma. Tabii. Aslında bütün müzikleri dinlerim. Yabancı müzik bile dinlerim ben. Açıkçası. Açıksınız. Hepsine her şey Yani ben açıksınız. her tür Kulağınıza müzik. güzel Bazen opera bile bazı böyle opera gelirdi. Adamda diyorum ki ne ses var ya. Şuraya bakar mısın? Hatta o şeyini çözmeye çalışıyorum ben kendim. Oktavını çözmeye çalışıyorum. Acaba o hangi sesle okuyor? Nasıl okuyor? Çok değişik bir şey Emre Bey. Her sesin kendine has veya her bölgenin, her ülkenin kendine has farklı, hatta işte mesela kasidenin de bambaşka bir okuluş şekli var. Tabii. Böyle nazal okumasanız bu lezzette gelmez. Aynen. Ya onun işte, tadı odur yani. Çünkü alışkıldığımız lezzet o. Biz hepimiz öyle seviyoruz onu. Aynen. Siz bir operacı gibi onu okumaya kalksanız zaten ya gene güzel okusanız ya bir şey hani bir tuz eksik, yemek eksik böyle değil ya dersiniz ya. Bu aynen ilginç öyle. bir durum. Aynen. Gerçekten öyle. Kültür Gerçekten öyle. aslında bu geçmişten gelen bir kültür. Eyvallah. Ali Tel ve rahmetli İsmail Coşar hakkında düşüncelerinizi merak etmiş arkadaşlar. Direkt isim vermişler. Şimdi İsmail Coşar'ı konuştuk. Evet, Zaten İsmail Coşar'ı zaten seviyorum. Çocukluğumun hocası diyelim. Ali Tel hocam da gerçekten çok kuvvetli bir ses. Müthiş bir ses. İşte son zamanda Lapseki'de beraber bir program yaptık onunla. Çanakkale'de Lapseki'de. Hatta şeyde de Instagram'ımda var benim. mı? Var ona ufak bir onunla bir düet yapmıştık. Hatta Lapseki'de romanların içerisinde. Romanlarda bir nasıl desem size şöyle bir gece düzenlemişler. Bizi çağırdılar. Ali Tel, ben. İnanılmazdır ya. Yani değişik, farklı bir şeydi. O kayıt daha farklı mıydı diğer kayıtlarınızdan, diğer okumalarınızdan? Tabii çünkü onların arasında insan coşuyor. Herkes de müzikten anlıyor. Böyle kulaklar fena dolu. Şimdi Emre Bey onların yanında okumak gerçekten çok zor. İnsan ağzını açmaya çekinir bazen. Çünkü adam enstrümanını yemiş yutmuş yani. Şimdi ben bazen şöyle söyleyeyim ben. romanlarda mesela roman arkadaşlarımın evlerinde bazen okurken onları mesela okurken de bazen gözlerimi onlara böyle çeviriyorum ama çevirirken de böyle ufak bir nüans böyle değişik bir şey yaptığım zaman birbirlerine bakıyorlar böyle. İşte o bitti. Bak yani. İşte o var ya o çok etkiliyor biliyor musunuz abi? Yani çünkü neden? O adamlar bu işten anlıyor. Neden anlıyor? Piri olmuşlar açıkçası. Tabii o acayip bir şey hocam. Yani sizin en büyük şansınız aslında Kırklareli. Buradaki bütün bu işle ilgilenen, müezzin olmak isteyen arkadaşlarımız önce bir Kırklareli'den bir geçirmek lazım. Oraya bir gelsinler sizin yanınıza. Gerçekten ya bir namenin temelini öğrenin bence. Peki size gelen hocam yüzlerce davet ağırlama mesajı var. Evet. Nereye gitseniz ağırlanabilirsiniz hocam. Hiç problem yok. Ayrıca size davet taleplerini nasıl ulaştırabilirler diye soruyorlar. Haydi buyurun.
Yani Emre Bey, şimdi davette çok var arkadaşlar. Siz bir de gideceğiniz yerleri nereden takip edebilirler? Şimdi genelde Instagram'dan da yazıyorlar bana. Ama ben tabii hepsine gidemiyorum. Yani gidemem çünkü ben görevli bir insanım. Evet. İlk olarak kendi görevim çok önemli benim için. Çünkü biz o yolda yetiştik açıkçası. Evet. Tabii gitmek istediğim yerler de oluyor, gitmek istemediğim de yerler oluyor. Çünkü zamanım da olmuyor, gidemiyorum. Yani buradan da hepsinden özür diliyorum yani. Bazen gidemiyoruz. Kusura Sevgi bakmasınlar. Hocam, sizi görmek istiyorum. Eyvallah, sağ olsunlar. Ama denk getireceksiniz. Yani hocamızın gittiği yerlere siz denk geleceksiniz. Aynen öyle. Evet. Ya şimdi Emre Bey, gerçekten çok yazanlar oluyor. Sağ olsunlar. Bazılarına ben buradan da, hatta iyi oldu sizin aracılığınızla bunu söylemek isterdim. Evet. Bazılarına hiç cevap yazamıyorum. Çünkü çok mesajlar var. Hangi birine yazayım? Çünkü vaktim çok gidiyor. Biliyorsunuz telefona baktığımız zaman başlıyor. O videolara başladığımız zaman yani saatlerce bitmiyor çünkü onlar. Şimdi biz de mesaj kısmına baktığımız zaman hangi birine cevap vereceğimi şaşırıyorum. Doğru. Yani aflarına sığınıyorum yani. Ama geziyorsunuz değil mi? Yani bir yerlere gidiyorsunuz. Tabii. Yani gidiyor. Ayda işte 2-3 programa gitmeye çalışıyoruz. Yani fazla da gitmek istemiyorum. Çünkü sonuçta bir yuvamız var, bir ailemiz var. Çok farklı yöne gidiliyor. Bu olmaması gerekiyor bence. Yoğun şekilde. Tabii. Aynen işte ölçülü olmak bence daha iyi. Güzel. Sizin tercihiniz böyle hocam. Evet. Bakalım. Kırklareli'nde görevini icra ederken hocamız hakkında bir sürü anısını paylaşan kişiler oldu. Sizinle ilgili onları paylaşmışlar. Özellikle askerler ve esnaflardan çok mesaj gelmiş hocam. Öyle mi? Bu kadar seviliyor ve özleniyor olmak nasıl bir duygu? İlginç. Esnaflar ve askerlerle şeyiniz nedir hocam? Yakınlığınız? Bilmiyorum yani açıkçası. Aslında bunu da ilk defa sizden duyuyorum şu an. Mesajlar da gelmiş. Hep ayırmış arkadaşlarımız, toplamışlar bir yere yani. Yani bilmiyorum, esnaflar demek ki seviliyoruz abi. Allah razı olsun. Biz de onları seviyoruz açıkçası. Harika. Askerler de demek ki okuduğumuz kasideler, bilmiyorum ama demek ki bir etkileyici oluyor herhalde. Ya şimdi siz böyle soruyorsunuz ya, ben de kendimi acayip hissediyorum şu an, biliyor musun? Güzel bir şey hocam. Yani bilmiyorum, insanlara ben şöyle söylüyorum her zaman. İnsanlara kasidelerle, ne bileyim, Allah lafzını, peygamberimizin ismini bir şekilde onlara verebiliyorsam ne mutlu bana. Harika. Hocam o kayıtları nerede yapıyorsunuz peki? Vallahi kayıtlar şöyle söyleyeyim size. Bir pencere var arkanızda falan. Neresi orası? Şimdi şöyle açıklayayım size. Hızır Bey camimizin üst tarafında bir isim vereceğim ama reklam olur mu olmaz mı? Cami? Yok, reklam problem gibi. Yok değil mi? Şimdi bizim bir Şenol kardeşimiz var. Şenol Morava dediğim. Şenol Morava. İsim, sonda şeyi de çok farklı. Buradan Şenol kardeşime de çok selamlar. Şimdi Tas Kahve dediğimiz bir yer var. Orada çok güzel mekan yaptı. Var. Tamam, güzel. Tas Kahve dediğimiz şöyle çok güzel bir mekan var. Camimizin hemen üstünde. Gelirseniz misafir ederim. İnşallah hocam. Ve orada çok özel bir kahve de var. Öyle mi? Fincanda pişen güzel bir Türk kahvesi var. Harika. Orada da size ikram ederiz inşallah. Hocam, sağ olun. Orada yer çok güzel, böyle mesela biraz da akustik geliyor orada. Hoşuma gidiyor tabii kulağa geldiği zaman. Orada hemen bir Mustafa kardeşim var sağ olsun. Ok çekiyor. Bütün yayınlarımı o yapıyor benim. Yanda o başlıyor Mustafa Sarıgül diye bir kardeşimiz var. O kendi telefonla çekiyor. Hocam diyor, buna birazcık da diyor efekt verelim diyor, reverb verelim diyor, böyle atalım diyor. Daha da güzel olur diyor falan. Harika. Böyle işte çok videoları güzel. Kısa atıyoruz. Çok uzun diyorlar ama bazen olmuyor. Şimdi tam böyle kasideye başlıyoruz. Olmaz ki. Gidiyor. Şimdi kasideye başlıyoruz, bir müşteri geliyor. Ayıp olmasın bir diye. Bir de var o yandan da var. Müşteri de o yandan kesip öyle kalıyor bu sefer. Tadı damağında kalsın diyoruz biz de o zaman. Öyle hocam, internette zaten sosyal medyada o kısmını dinleyip ama tamamını dinleme şansı, yani siz daha önce uzun bir kaside okuyuculuğu veya kaydı yaptınız mı? Şu anda var zaten. Kaset, CD bir şey, böyle bir YouTube'da, şeyler. Ya şöyle sadece YouTube için bir stüdyoda yaptık 3 tane kaside. Onu yayınladık, bir tanesini yayınladık zaten. Şu anda ötekilerini de yayınlayacağız zamanla. Yavaş İnşallah, böyle gidiyoruz. İnşallah hocam. Şimdi o zaman Allah ömür versin. Arkadaşım 9 kere aradı. Ben de 10 kere No'ya bastım. Size bir 2 dakika mola vereceğim hocam. Eyvallah. Muhtemelen kendisi buralarda da. Volkan'cığım neredesin? Kaç dakika? 10 dakika. Tamam o zaman.
Tamam, bekliyorum. Bir kanuncu arkadaşım var hocam. Öyle mi? Ha, buyursun gelsin. Çok üstad bir arkadaştır. Süper. Eyvallah. Hatta istedim ki bir de Neyzen arkadaş getirebilsen ne muhteşem olur dedim hocamızın yanına. Ya aslında bana söyleseydiniz ben getirirdim. Ben ne bileyim hocam, Neyzen var mı yanınızda diyemediğim için. Getirirdim. Biz Kırklareli'den geliyoruz Emre Bey. Ya yapmayın ya. bütün ekipman sizdeymiş. Ben yanlış yerden girdim bu işe. Bir daha size ben söylerim hocam inşallah. Estağfurullah öyle. Valla hocam dur. Nasıl bir şey yapalım? Vallahi arzu ederse, ton ne isterse. Mi yapalım mı? Bir bakalım mi. İcaz mı? Uşak mı? Uşak olabilir, icaz olabilir. Fark etmez yani. İcaz yapıyorum. Tamam. İcaz gene hep işimiz icaz. Yakıcı. Süpersin. Arkadaşlar valla ortam iyice şenlenmeye başladı. Sevgili hocamız küçük bir sürpriz yapmak istedim. Sevgili değerli kanun sanatçısı Volkan Kiprik burada beraber geldi. Sağ olsun. Atladı geldi ya. Çok teşekkür ederim. Rica ederim Emre'cim, biliyorsun. O kadar konser koşturuyorsun. Dedim ki ya Volkan gelir misin? Necmettin hocamız geliyor ya. Muhteşem olur seninle beraber. Ne demek diye gelsin. Sen her istediğinde biliyorsun Emre'cim. Yani. Çok teşekkür ederim. Daha önce Ceylan Koynat'la olan bir videomuz vardı. Orada da Volkan sağ olsun yalnız bırakmamıştı. Rica ederim abi, ne demek. Abi süpersin. Bir gün inşallah seni burada ayrıca ağırlamak. Valla çok isterim. Çok da mutlu olurum. Ufak bir projem var. Onu bitireyim. Ondan sonra geleceğim yanına. Projeni bitir gel abi. Tamam. Muhteşem. Senle sohbet edelim. O zaman 2 ay sonra yanındayım. 2 ay sonra ben de buradayım. Biraz önce küçük bir prova yaptınız hocam. Evet. Valla ben size bırakıyorum. Tamam. İstediğiniz gibi. Doğaçlama. Gönlünüzden ne geçiyorsa açık. Eyvallah. Şahidim arzu semadır, bütün ecram ile aşıkım sıdk ile ben Hazreti Şah-ı Rusule yaksa da ahu derunum beni bu hasret ile takati yok dilimin halini takrile bile. Ey bad-ı sabah, ey bad-ı sabah, uğrarsa yolun semti harameyne selamımı arz eyle. Resulü sakaleyne.
gel kaseyi, ömrün dolacak. Yevme la yenfe'de her kişi aman ey, aman ey, kâni kerem yok elimden tutacak. Ey badı sabah uğransa yolun, semti harameyne selamım arz eyle. Ey badı sabah, ey badı sabah uğransa yolun, semti harameyne selamım arz eyle. Resulü sakaleyne, canı dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e, canı dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmed, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmed. Hocam sesinize sağlık. Eyvallah. Elinize sağlık. Hadi sana bir şeyler yapsın. Hocam ne yapacaksınız? Sabah sesler açılmamış ama Emre Bey biraz sanki. Hocam ya bu şimdi saat 11. Evet. Şunu birazcık çeker misin Emre? Hocamızın tam yüzüne çünkü daha rahat etsin. Gel. Ha şöyle o da ferah otursun. Emre Bey zaten genelde benim sesim de böyle öğleden sonra açılıyor. Tabii gayet doğal. Hocam siz tenor renksiniz. Tabii. Şeye ihtiyacınız var. Zamana ihtiyacınız var. Aynen, Ama aynen. şimdi alışkanlık ve çok güçlü bir diyaframınız varmış hocam. Eyvallah. Şimdi ilginç Maşallah. olan şu, kayıtta değil mi Emre'ciğim? Evet. Ben konuşuyorum. Başlarken mesela hocam o kadar hafif bir sesle girdiniz ki. Evet. Ben dedim ki ya bazı insanın sesi mikrofoniktir. Demek ki hocamızın sesi dedim birazcık şeymiş hani mikrofonik bir sesmiş. Çok kuvvetli değilmiş. Fakat yukarı doğru geldikçe o gerçekten diyaframı bu karavanın bir de yani şöyle düşünün burası akustik bir yer değil. Evet. Sesi kapatan, absorbe eden, büyümesini engelleyen bir yer. Burada bu gücü tam görebiliyorsunuz. Evet. Hocam muhteşem. Aynen. Olay bu. Sen göndermiştin Emre. O esnada tabii ben diğer kayıtlarını dedim de buradan yanında Yandan böyle emin. canlı duyuyor olmak Olay başka bir çok şey. keyifli Eyvallah. kesinlikle. Eyvallah. O Sağ ol. gücü hissetmek Evet. gerçekten sesinizin gücünü hissetmek çok güzel hocam. Müthiş bir şey bu. Ses ne kadar rahat olursa o kadar iyi okursunuz. Hocam peki şey yapıyor musunuz? Yani hep mikrofonla mı okursunuz yoksa mikrofonsuz da okumayı sever misiniz? Mikrofon daha tatlı geliyor insana. tabii. Evet. Seversin. Okuduğu zaman ama sade mesela okurum. Yani o da sade de nasıl okurum? Şimdi mesela bizde bir şey var. Ezan okurken böyle ellerimizi koyarız. ya biz. Evet. Şimdi bazı böyle elleri böyle aslında eli böyle koyduğumuz zaman ses önümüze gelir bizim. Tam şurada duyuyorsunuz. Bak, Ya doğru kapatıyoruz. Tabii. Şöyle yaptığın zaman ses gitmez. Ama bak şöyle yaptığın zaman aynı şeye benzer bu. Kubbenin tam ortasına oturursun veya kubbenin tam ortasında durursun. Bir şey oku, o kubbeden böyle direkt kulağına gelir sizin. Tekrar geri döner. Çünkü oval ya.
Böyle sesi dağıtıp ve ortaya gelir. Reverb etkisini seviyor sanırım. Aynen. Tabii, bütün zaten genelde biliyorsunuz ki ne kadar güzel kulağa ses gelirse o kadar güzel rahat bir şekilde okursunuz. Hocam peki böyle farklı yerlerde okuma yapıp ya buranın akustiğinde bambaşka oldu dediğiniz yerler var mı? Var çok, yani tınısı bile değişik oluyor. Selimiye Camisi'nin mesela bizim onun akustiği çok değişik geliyor bana. Değişik geliyor. Çünkü bıraktığın andan itibaren o ses bir kere dolaşıyor. Biliyorsunuz ki küpler var ya, o 4 tane küp. Necmettin Hocam çok teşekkür ederiz. Allah razı Buraya geldiniz, vakit ayırdınız. Eyvallah. Ya Volkan'cığım rica ederim abi. Belki kısa bir şey oldu ama sen gene burada bize destek verdin. Çok sağ olun. Aslında bir tane daha yapabiliriz abi. Olur, yapalım. Yok. Enerjiniz varsa hocam. Ufak bir şey daha yapabiliriz. Ufak mesela, tamam. Ne yapalım hocam? Uşak yapalım bu sefer. Tamam. Yine aynı ton olmadı, döneriz geriye. Harika. Allah ya. Coşacağız. Geliyor. Ben bile yerimden kalkacağım. Medet ya sahibel meydan, medet ya sahibel imdad. Gönül hun oldu şevkinden boyandım ya Resulallah. Gönül oldu şevkinden boyandım ya Resulallah. Nasıl bilmem bu hicrane dayandım ya Resulallah. Cemalinle ferahnak etki yandım ya Resulallah. Bulunmaz bir şifasın sen.
Dilersen ruhuma sığın sen, Habibi kibriyasın sen, Habibi kibriyasın sen, Muhammed Mustafa'sın sen. Gül açmaz çağlayan akmaz. Felek menzurun olmazsa firak ağlar, visal ağlar, ezel meşhurun olmazsa etki yandım ya Resulallah. Hocam var ya. Aman yarabbim. Yani ama hala tüylerim diken diken. Biz daha çekecek hal kalmadı artık. Daha da iyi olur aslında da Emre Bey, işte dediğim gibi Hocam sabah açılmıyor. Normal. Ama Allah. hocam yani maşallah. Bir ara dedim benim kanunum bitecek herhalde yani ses aralığı olarak. Sen zaten başta bizi mahvettin. Hiç konuşma sen. Suçlusu sensin bu işin zaten. Eyvallah. O bizi götürüyor abi. Kesinlikle. Yani müzik götürüyor. Acayip Bir müthiş meşkiniz acayip zevkliymiş hocam. Gerçekten Allah yani. Sağ olsun. Herkese nasip olsun inşallah bu meşk. İnşallah. Vallahi hocamızı dinlemeye gidin. Neredeyse peşinden gidin vallahi hocam. Çok Allah teşekkür ederim. hepsinden razı olsun. Bizleri mesela biz medyalara attık. Sizler sayesinde de olmuş olsa. 2010'da biliyorsunuz, hala söylüyorum, Selah'tan. Evet. Oradaki yorumlara da baktım ben. Çok baya bir inceledim. Tabii ki sizin de faydanız oldu büyük bir ihtimalle. Estağfurullah hocam, estağfurullah. Arkadaşlarımıza tanıştırmaya. Allah razı olsun olun diyorum hocam. abi. Ne diyeyim? Biz bu yolda bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Geldiniz. Çok Allah teşekkür ederiz. Çok mutlu oldum. ederiz. Volkan hocam sana da çok teşekkür ederim. Rica ederim Emre'ciğim, ne zaman istersen. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yani ben bitiremeyeceğim. Biri bitirsin. Biri bitirsin şu kaydı. Eyvallah. Hocam sağ olun. Allah Teşekkürler. razı olsun. tekrar. Sağ olun. Hocam ya vallahi ağlamamak için zor tuttum. Artık böyle yani. böyle kaldım. Dökülecek. Çok fena. Zaten fenalar geldi. Gel Volkan gel. Al kararı senin olsun. Karar sende.
anlatıyor ki. Fahri alem göç eyledi dünyadan, ümmetlerim size olsun elveda. Bize gel oldu ol yüce Mevla'dan, ümmetlerim size olsun elveda. Bunu dedi, yaşlar doldu gözüne. Bir figandır düştü halkın özüne. Hasan'le Hüseyin'i almış dizine. Kuzuları yavrularım size olsun elveda, elveda. Çağırın Bilal'i gelsin yanıma. Yükümü yüklettim binsin atına. Helalim helalim Ayşe kızım Fatıma. Ehli beytim size olsun elveda. Fatıma ahid panda ağladı, babasının boynuna el bağladı. Ağlayı ben dedi ey canım baba, gönlümün eğlencesi. Mustafa dedi, Mustafa dedi ya, ya Fatıma canım benim sil yaşını, sil yaşını. Ağlama canım. Ay maşallah hocam ya. Fazla hocam. Gerçekten muhteşemdi bu ya. Yani Bu çok fenaymış ya. Ne nameler var. vardı tam veremiyorum kendimi.
şey ne oldu işte. Evet. Şey güzel ama geçti de güzel. Direkt yani böyle Emre abi. Abi. Yani bir tertemiz abi sesler. Ben bir de başta soruyorum, diyorum ki hocam eğitim aldınız mı? Hiç yok dedi. Yok eğitim. Ama böyle bir abi ya. müthiş bir zevk ama ya. Ya şimdi mesela biz böyle öyle güzel bir şey, ıslık taksim bile ne oluyor? Ayağa romanlarla oturuyoruz ya böyle işte. muhabbet, sohbet. Şimdi tabii onların biliyorsun 9-8'likleri var diyor. Ya şimdi yani böyle bir din görevlisinden bunu duydukları zaman çok değişik oluyorlar. Evet. Yani ama ben abi seviyorum yani bunu. Müziği sevdiğim için bu haldeyim yani. Bu kadar coşturamaz yani, işte. Müziği sevemezsem zaten onu o şeye veremem ki. Yani mümkün o değil. Duyguyu veremem bir şekilde. Ya yorumum farklı açıkçası. Kesinlikle. Tabii, kesinlikle çok orijinal, yorum muhteşem, yani. Harika bir yorum hocam. Tabii. Yani çok şeyler var abi. Yapılacak çok şeyler var. Ben böyle bir şey görmedim. Ben, arkadaşlar burada... bazen sohbetin dışında da biz muhabbet ederken yeni konular çıkıyor. Hocamız bir şey eklemek istedi. Hemen onu size şimdi ekibim de var. Az önce dediğim gibi ben ilahileri sevdirmek için her tarz müzikal olarak yani müzisyen olarak koyabiliyorum. Yani yeri geliyor bas gitar, yeri geliyor gitar, yeri geliyor akustik, yeri geliyor ne bileyim elektro bateri. Her tür enstrüman var yeri yani. yan flüt de koyuyorum bazen. Yani farklı yeter ki ilahileri gençler sevsin. Çünkü gençlerimiz ilahileri pek böyle biliyorsunuz oraya o tarafa doğru yönelmiyorlar. Hı. Ama ilahiler güzel, sözleri ama çok güzel olduğu için. Farklı enstrümanlarla çok güzel olabilir hocam. Olur. İşte başka bir. Bence de olur. Çünkü ben bunu denediğim için söylüyorum. Çok güzel bir renk katıyor. Hı. Yani müzik olarak zenginlik katıyor yani açıkçası. Harika. Böyle de güzel bir şey oluyor yani. Ekledik.